Марий Эл ТВ шке пашажым тӱҥалеш, лишыл жапыште ончыза. Оласе социал да ола воктенсе маршрутлаште калыкым шупшыктышо организаций-влак пале лийыныт. Волжский районышто ече дене Рошто таҥасымаш эртаралтын. Марий Элыште отечественный историй дене Россий кӱкшытан тестым иктешленыт. 2030 ийыште Марий Эл Республикын 100 ияш лӱмгечыжым палемдаш тӱҥалына. 2016 ийлан корным ыштыме да ачалыме шотышто паша план. Марий Эл — Юл кундемыште ик эн лӱдыкшыдымӧ кундем. Марий Элыште Рошто лудмаш кумшо гана эртаралтын. Марий Эл ТВ тыланда эртыше пагытым шарныкта. «Кумыл паша» рубрика. Марий Элыште тӱшкан пайдаланыме транспортын оласе социал да ола воктенсе маршрутлаште калыкым шупшыктышо организаций-влак пале лийыныт. Республикысе промышленность, транспорт да корно озанлык министерство перевозчик-влакым ойырымо конкурсым иктешлен. Тудын полшымо дене 2016 ийыште оласе социал да пригородный маршрутлаште пашам ыштыше предприятий-влакым ойыреныт. Тыге рӱдылаште социал автобусан маршрутышто ончычсо семынак «Пассажирские перевозки город» предприятий калыкым шупшыкташ тӱҥалеш. Лу автобусан маршрутым обслуживатлаш тӱҥалеш. Тушто чылаже 45 автобус кудалыштеш. Льготан пассажир-влакым шупшыкташ предприятийлан бюджет гыч 35 396 000 теҥге окса ойыралтеш. А троллейбусан социал маршрутышто молгунамсе семынак троллейбусный транспорт муниципал предприятий пашам ышташ тӱҥалеш. Пассажирым шупшыктымо кугыт да условий дене келшышын, паша кечын рӱдоласе лу маршрутыш чылаже 133 троллейбус лекшаш. Социал перевозкылан троллейбусный транспорт муниципал предприятий чылаже 35 500 000 теҥге оксам налеш. Эртыше кечылаште Волжский районышто ече дене черетан Рошто таҥасымаш эртаралтын. Тений тудо 13-шо гана лийын. Ты таҥасымаште спортмастер Тамара Семеновна Григорьеван призшылан куржмашым эртареныт. Ечыгорнышко 92 спортсмен лектын. Нуно Волжский район, Волжск да Звенигово ола, Красногорск поселко да Килимар гыч лийыныт. Сеҥыше-влакым тӱрлӧ ийготан-влак коклаште палемденыт. Тамара Григорьева 13 гана тӱнямбал кӱкшытан чемпион, СССР-ын почетан спорт мастерже. Ик жап марий ӱдырамаш Татарстан Республикылан таҥасен, лу ий Марий Элын чапшым арален. А таче Тамара Григорьева Российын сборныйыштыжо таҥаса. Можо ӧрыктара, Тамара Семеновна протез йолан таза спортсмен-влак коклаште куржталеш. Но марий ӱдырамашым тидат йӧратыме спорт дечын кораҥден огыл. Мӧҥгешла Тамара Григорьева кыртмен тренироватлалтеш, кажне ийын соревнованийыште участвоватлаш тӱҥалын. Тыге кажне таҥасымаш шӧртньӧ, ший да той медаль-влакым конден. Таче тудо Российын чапшым аралыше спортсмен гына огыл, шым уныкан, кок кугезе уныкан, 75 ияш кова. Кызыт 13 пачашан тӱнямбал чемпион Финляндийыш тӱнямбал чемпионатыш каяш ямдылалтеш. Таҥасымаш февраль тылзыште лиеш. Эн первый мен золотой медаль Австрийыште эстафет шогалын первый этап то операций ончак, вара мо тугай хроматшы йол денак сеҥен налынам. А вара Австрий деч вара мыйын Швеция, Финляндия, Италия, Америка, Канада лийнам. Вот, тыге Германийыште лийнам. Заниматлаш кӱлеш. Эре тренировка кӱлеш, тренировка шкемын чаманыде кече, чаманаш огеш кӱл, туна толашаш, тренироватлаш, вара результат лиеш. Марий Элыште илыше-влак историйым палат. Тиде отечественный историй дене Россий кӱкшытан тестым иктешлымек рашемын. Тиде кугу туныктымо акций эртыше ийын декабрь тылзыште Российын 13 регионыштыжо эртаралтын. Марий Элыште историй дене шинчымашым ик тӱжемат 500 утла еҥ ончыктен. Тышеч шукынжо тунемше да студент. Тест 40 йодыш гыч шоген. Тудо 1132 ий гычак тӱҥалын, Российын тичмаш историйжым авалтен. Регион-влак тӱрлӧ кӱкшытан шинчымашым ончыктеныт. Чылаже 40 баллым погаш лийын гын, Россий мучко кокла показатель 33 балл, а теве Марий Элыште показатель сайрак. Республикыштына эн шагалже вич еҥ чыла 40 йодышлан чын вашмутым пуэн. Россий мучко тиде тестым 13 тӱжем утла еҥ возен. Марий Эл Республикын шӱдӓш лӱмгечыжым 2030 ийыште палемдаш тӱҥалына. Ты марте ятыр мероприятий лиеш да паша ышталтеш. Лӱмгече мероприятий радамыш финно-угыр калык-влакын 9-мше тӱнямбал конгрессыштым марий калыкын Россий кӱкшытан 2016-шо ийыште луымшо ден 2030-шо ийыште 11-мше погынжым, финно-угыр театр-влакын Маятул тӱнямбал фестивальыштым, Россий кӱкшытан Пеледыш пайрем фольклор пайремым, Константинов лӱмеш руш академический драма театрыште Келшымаш кӱвар руш театр-влакын тӱнямбал фестивальыштым пуртеныт. Тыгак Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрым Российысе регионлашке гастрольыш колташ, Москошто, Венгрийыште, Финляндийыште да Эстонийыште Марий Элын кечыже-влакым пайремлаш пеҥгыдемденыт. Тылеч посна руш академический драма театрын сцена оборудованийжым уэмдаш, Тимофей Евсеев лӱмеш калыклык тоштерыште, Чавайн лӱмеш книгагудышто да Йошкар-Оласе художественный училищыште реконструкцийым ышташ палемденыт. 2016-шо ийлан корным ыштыме да ачалыме шотышто паша планым пеҥгыдемденыт. Тудын почеш тений Марий Элыште шошым, шыжым Ленин проспектыште корным ыштыме пашам мучашлышаш улыт. Петров уремын реконструкцийжым ышташ палемденыт. Тиде паша деч вара тиде урем шӧртньӧ трактышке лектеш. Тиддеч посна Сеҥымаш проспектыштат пашам тӱҥалшаш улыт. Республикын районлаштыжат корным ышташ, ачалаш палемденыт. Тидын нерген Марий Эл вуйлатыше Леонид Маркелов промышленность, транспорт да корно озанлык министр Вячеслав Пашин дене вашлиймашыште ойлен. Май тылзе марте тиде пашалан ямдылалтын шукташ палемденыт. Тиде проект паша, аукцион, кугыжаныш контракт-влакым пеҥгыдемдышаш. Марий Эл Юл кундемыште ик эн лӱдыкшыдымӧ кундем. Тиде статусым республикына ынде икмыняр ий почела куча. Тудым кундемланна преступлений да уголовный пашан шагалеммыжлан кӧра пуэныт. Каласыман, тӱрлӧ кундемын судьяже-влак жапын-жапын пырля погынат. Пытартыш тыгай вашлиймаш Йошкар-Олаште эртен. Тушко Марий Эл, Башкортостан, Мордовий, Чуваший республикыла, Киров да Ульяновский областьла гыч кӱшыл судын 70 наре судьяже толыныт. Нуно уголовный да уголовно-процессуальный законодательствым кучымо шотышто йодыш-влакым каҥашеныт. Палемдыман, Марий Элысе кӱшыл судын данныйже почеш эртыше ийын республикыште районласе, оласе да мировой судлаште 4000 наре уголовный пашам пытареныт. Чыла паша кокла гыч утларакше изи нелытан преступлений-влак. Йӱла да новаций, тӱвыра, общество да личность. Тыгай лӱм дене Марий Элыште кумшо гана рошто туныктымо лудмаш эртаралтын. Тудым Йошкар-Оласе да Марий Элысе епархий виктарен. Лудмашышке верысе кучем, священник-влак, туныктышо, шанчызе, тӱвыра пашаеҥ-влак ушненыт. Тений икымше гана рошто лудмаш кок тылзе шуйнен. Тудо 11 тӱрлӧ направлений дене пашам ыштен. Лудмашыште тӱрлӧ темым авалтеныт. Мутлан, самырык-влак дене пашам ыштымаш, кӱшыл школышто шӱм-чон поянлыкым пойдарымаш. Тидын дене пырля оласе, школласе библиотекылаште ончер, семинар, мастер-класс-влак лийыныт. Марий Эл ТВ тыланда эртыше пагытым шарныкта. Музыка тиде все, тиде уже, кузе манаш, и основной паша, и тунамак тиде и хобби семынет. Кузе тудо илыште вдруг шкежым ончыктен, мый омат шарне, потому что школыш кошташ тӱҥалын музыкальный, и вара тиде чыла ступень образования эртен кайыш. Вара ик жапын мый шижнам, что музыка деч посна вообще илаш йӧсӧ. Композитор Григорий Архипов. Икымше произведенийже тудын школышто тунеммыж годымак шочын. Тиде танец джигитов лийын, шарналта семмастар. Вара училищыште тунеммыж годым рок-группыш ушнен. Тушто сем умбакыже шочаш тӱҥалын. Но икымше паша-влак эстраде сынан лийыныт. Кызыт мый эстрадышке изишак, кузе манаш, ынем кай, потому что эстрада тиде изишак вес жанр. Композитор, кудо возен кертеш кок жанрыште, тудо уникальный композитор и пишет, ты, конечно, пишет сай, кунам тыге возен кертеш. Но ик жанрже весым тӱҥалеш шукшаш шкендыкше вет. И вот тиде тыгай опасность изишак уло. И таже мыняр жап гыч лийын кертеш тыгай, что переключение семын лиеш и вообще эстрадную музыку возаш тӱҥалаш лиеш. Мый даже тыгай шонымаш уло ыле, тыгай фьюжн коллективым иктаж-могайым погаш. Кудын дене всякий эстрадный, ресторанный, салонный музыкым шокташ. Эстрада вет тыгай муро огыл, кудо эстрада лийшаш сай эстрада. То есть тудо тыгай, кузе, западный европейский гай эстрада лийшаш, тудо все равно. Элемент джаза домой тушто лийшаш. Потому что обычный трехаккордный эстрада, ты, конечно, вет шке паледа, тиде шагал мемналан. Кеч-могай усталык шӱлышан еҥлан пашажым аклыше кӱлеш. Вет кушкаш лач критика полша. Главное, тӱҥ критика тиде шке внутренний критикет. Тудо тылат тутем огеш ондале нигунам, и все равно тылат ойла, что тиде вот сай, тиде сай огыл, да? И все равно эн тӱҥ критика кӧрыштет, потому что ты вет шке шижат, кунам тый ыштет иктаж-могай мом. Даже вот стеклаште сӱретден шинчет, ты ведь палет, что тыге кылеш, а тыге огыл. Вот и есть критика тень. Мый ик ученик, каждый урок мыйым эртак тудо куандарат, эртак у мурым конда, эртак иктаж-могай тун кузе манаш, шонымашыже уло, южгунам кугу айдемылан изишак вот умылыде кодаш лиеш вет. Но тун энергетикыже уло, и ту манеш, вот тыге ыштена, тыге, вара манеш, лектеш эше иктаж-могай персонаж. Эше иктаж-ге лектеш, вара манеш, нунын барабан дене кырат. И, в общем, тим чыла ужат, и мый тунемаш тӱҥалам. Тун уло вет тыгай детский, кузе манаш, незасоренное сознание, вет, эше покаште. То вара кугулеш, тут будешь уже всякие тиде морали тӱҥалеш, тыге лиеш, туге огеш лий. А пока тудо чистое сознание, и ту спокойно чыла тӱҥ ыштен кертеш. И тун деч мый тун тунемам, а тун мый денем огеш тунем, мый тунем дене тунемам. Григорий Архипов тӱвыра да сымыктыш колледжыште йоча-влакым аккордеон, баян дене шокташ, дирижирований, сольфеджио да композицийлан туныкта. Каждый йочам, но каждый йоча вара шке вет школанжын корным кычал мочь, иктаж-могай тун дене кая. Ала-ге ала-могай йоча музыкым шотлаш тӱҥалеш, эн тӱҥ шке пашажлан, и все, и ту могырыш тудо ошкылеш. Ала-гелан ту шижеш, что музыка тиде, конечно, сай, но тудым вот вес интерес уло, вет всякий вет айдеме чон тӱрлӧ улыт. Композиторын мутшо почеш кажне йоча изиж годым музыко дене палыме лийшаш. Вет тудо ончыкылык кугу айдемын чоныштыжо порылыклан сай тӱҥалтышым пышта. Ты шижат, что тый ала-мом ыштенат все-таки, что ты тым пашат шке воплощенийжым кычалмын. И а весыже эше сайракше, что ты шижат, что айдеме тым ыштен моштен, что тулан тиде келша, что ты тулан эше полшет. Шке амбициятым огыл ыштет, вет, что мыйым кертам туныкташ. Что айдемлан сайым ыштет, и тудо ти сай дене кая тын дечет урок гыч. Ти эн сайже докан. Семӱзгар дене кажне еҥым шокташ туныкташ огеш лий манме шонымаш чын огыл. Тидлан лач тыршымаш, чытымаш да сай туныктышо гына кӱлыт. Мутат уке, тунемаш лиеш, но сай музыкант лияшлан суткаште 43 шагат тунемман, воштылеш композитор. То есть все-таки, да, чувствую реально каждого Реально. даже. Ага. И вара, главное, стереотип лет такая семын лектеш. Кеч-могай семмастарын произведенийже тиде чоныштыжо улшо шижмаш. Вот поэтам-шамычын вет лудна почеламутым вет, то что ведь дыра чот коеш сайын, могай айдеме кергыже чонжо могай мок кызыт туно ышталтеш. И ончет, ага, тыгай иште возымо, тыгай иште ту алагем йӧратен. Алаген уло целый лирика, целый мо шамыч, аламняр том шамыч. И вот ик ӱдырамашым, допустим, поэт йӧратен, воза и чыла ту нерген. И музыкышто трек. Икана тыге вот шонем концертым дра чот вучем, вот шонем щас ти концертым ыштена, и все. И вара каналтем иктаж мыняр жапым. Шонышым, что толеш тыгай удовлетворение. Но удовлетворение огеш тол. Ала-молан. Тупота и вес кечын, даже вес кечын огыл, ту кастенак ты уже шижат, что кылеш опять ала-мом ышташ. И вот тиде лийшаш, тиде есть тыгай, мо, тя, кузе манаш, тяга пашам ыштыме дек эртак. Ти корно лиеш шотлаш мумо корно вет, но илыште вет эше пеш шуко тӱрлӧ пашам муаш лиеш вет. Сандене тиде тӱҥ, но мый шонем, что вара жап эрта да Тудо, возможно, иктаж-могай весышке эше кусна пашашке. Но тудо эртак кодеш, тудо тыгай, кузе манаш, шӱртӧ гай, кушто ӱмбалныже тиде бусинки-шамычет улыт вет. Тӱрлӧ-тӱрлӧ лийын кертыт, бисерет, а шке шӱртыжӧ иктак кодеш.